Нарт Хэкум иригъэжьа флешмобым къыпызощэ, си адыгэбзэ. Лъэпкъ щхьэхуэ-щхьэхуэу угуэшауэ, лъэпкъ къэс бзэ щхьэхуи ӏурилъхьауэ, дунейр телъхьэ тхуищӏауэ, ди Тхьэшхуэм лъэпкъыр къигъэщӏащ. Зыгуэркӏэ щхьэм къимытӏэсауэ, ӏэщӏыб анэбзэр зыфӏэхъуар, мылъкушхуэ гуэрым лъэмыӏэсу, хэнащ бетэмал, хъуакъым ар. Лъэпкъ инхэм цӏыкӏухэм ятегуплӏэу, хущӏокъур я бзэ ӏуралъхьэн, ӏэмалыншагъэм дрихулӏэу, хуейщ дэ хамэбзэ зэдгъэщӏэн. Ауэ хэт дежкӏи езым и бзэр дахэ, гугъу дыдэуи щрет, сэркӏэ нэхъ дахэ адыгэбзэм бзэуэ хъуами яхэмыт. Уи пщэдджыжь фӏыуэ цӏыхум сащыхыхьэм, ар уэрэдыщӏэу сэ къысщохъу, икӏи шэчыншэу а махуэщӏэм насып къихьыну сэ къысфӏощӏ. Си адыгэбзэ, си анэбзэ, си гъащӏэм и къежьапӏэу си бзэ, дунейм тетыху нэхъ мыхъуми зы бзэ, щреӏу абы си адыгэбзэ.